Oke teman-teman, kali ini aku mau review tentang cara penggunaan dan pemasangan flow meter humidifier O2. Nih, bisa kita lihat nih spek yang ada di unitnya nih. Oke, caranya sangat gampang sekali. Kita atur posisi humidifiernya seperti ini supaya pada saat kita pasang ini enggak kehalang seperti ini ya. Kita langsung saja pasang pada headbed yang ada di sini. Ini pakai merek CNU. Ini ada dua nih, yang satunya buat vakum. Oke, langsung saja posisi pemasangannya seperti ini. Karena ini pakai dua kaki, kita harus memposisikan tepat pada lubangnya biar pada saat kita dorong bisa masuk. Oke, seperti ini, tekan. Oke, seperti ini sudah terpasang. Coba kita tes dulu. Nah, ini adalah balap yang menjadi indikator nih. Misalkan pasiennya butuh oksigen 4 liter, 3 liter atau 2 liter tergantung dari kondisi dan kebutuhan pasien. Nah, untuk cara nyopotnya kita matiin dulu seperti ini, posisi off. Cara copotnya juga sangat gampang sekali. Ini harus ditekan seperti ini pada saat kita tarik unitnya ya. Sehingga pada saat ditarik nggak susah atau gampang seperti ini. Oke, gampang kan? Oke, sekian itulah tadi tutorial cara penggunaan dan pemasangan humidifier oksigen. Semoga bermanfaat ya untuk teman-teman semuanya. Bye.